Adong do hata ni natuatua na mandokkon, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di hamu berenami Lumban Raja. Gabe tulang, gabe. Nunga ro hami di gokhon dohot joujoumuna, i ma di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma pahompunami boru dohot pahompunami baoa di partingkian on. Dohononnami tu ho bere, anggiat ma Amanta na martua Debata na mangalehon hasehaton ni badan di hamuna keluarga. Dohononnami ma songon hata ni natuatua, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, penggeng saur matua ma berengku, pairingiring pahompu, sahat tong tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Burju ma hamu marnatoras. Asa anggiat dapotmuna pasupasu sian Tuhan. I do pintapintanami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat dilean di hamuna angka pansamotan panggabean dohot dililiti hatop hamu antong dililiti andormuna. Emma tutu. Dohononnami ma songon hata ni natuatua tu hamuna ompungnami ompu boru. Tubuan laklak tubu singkoru ma di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma antong hamu na dua, donganmu ma antong saur matua. Emma tutu. Asa dangka ni arirang ma na peak di tonga ni onan. Badanmuna ma antong na so jadi sirang, tondimuna ma antong marsigomgoman. Emma tutu. Tongkin nai pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu tu hamuna. Sai Amanta na martua Debata ma na mangalean, sai sahat ma i tong hita on tu panggabean tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami bona tulang marga Samosir. Botima. Amangboru, hubuat dua ulos. Sada ma on sian wilayah Batu Aji, sada sian sektor 2 RSS. Annon ma hupasahat ate, molo hata panggabeanna apala ro do tulangna, abang ma pasahathon hata gabegabena. Botima. Boa, son ma ho angkang. Ma di hamuna amangborunami Nainggolan. Dilean hamu tingki di hami di bagasan tingki on. Gabe tulang, gabe. Ndang pola ganjang dohononnami. Tong do hata ni natuatua i na mandok. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma ho, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marpahompu. Emma tutu. Ni natuatua i, napuran tanotano, rangging marsiranggongan. Tung pe padanta padaodao, amang pandita dohot inang pandita, tondinta ma marsigomgoman. Emma tutu. Dison nuaeng ro do ompungmu sian huta hami. Jalo ma, jalo amang ma ate, amang pandita ma manjalo. Nah, jadi dohononnami ma songon na nidok ni natuatua hata ni ulos. Tintin na tinopa, hodong les ni ruma. Tung songon i pe annon ulos na pinasahat ni ompung sian huta, sai Tuhan ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. I ma. I ma inna hatanami. Gabe, gabe tulang. Mauliate ma. Ro hami sian parnasibta na marlas ni roha. Sarupa ho las ni rohamuna i, i do tong las ni rohanami. Jadi asa songon nidok ni natuatua ma dohononku tu hamu laengku dohot itongku, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Saur matua ma, penggeng saur matua ma itongku dohot laengku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Dokkon dang i. Jadi dison hami ro sian tulangmu, mamboan parbue ni holongnami, ulos na ganjang sitorop rambu. Na marartian ma i, asa ganjang ma umurmuna, jala sitorop pinompar ma hamuna di keluargamuna hu joloan on. Ndang pola ganjang be dohononku, i ma na boi hata na tardok hami sian parnasibta asri. Jala adong pesannami tu hamuna, masuk ma hamuna hu punguan Parna i. I do parsadaan sude, torop, torop marga ni Parna i, pomparan ni ompunta Raja Naiambaton. Mauliate. Dohot namboru, dohot ito, dohot laenami. Torop so piga hami sian huta, ba las ma rohamu. Alana dung sahat hami di Batam on, torop do angka dongan-dongantunami dison, las ia rohangku, dohot angka batanami, angka namborunami dison. Jadi pangidoannami, angka ingkon tahu ma angka hata na denggan i, jala sada ma sipaingotonku, ala sada do tubu ni namborunami on. Holan boru. Ingot hamu marnatua-tua da, laengku. Hita, ala poso dope hita sude. Mauliate ma. Parjolo di amangboru dan boru, las rohanta di ari sadari on. Jala las do roha ni punguan di undanganmuna tu punguan Simbolon dohot boruna wilayah Batam. Mauliate ma di Tuhan denggan mardalan ulaon di bagasan sadari on. Kepada kedua mempelai, ada orang bijak berkata, tidak ada hari yang paling indah melebihi hari perkawinan. Nyatalah itu, jika hari ini melebur sudah cinta dari Dora dan Pak Pendeta, bere nami dison, untuk berikrar bersama, baik itu dalam duka dan kecemasan maupun harapan dan kegembiraan, seperti dilantunkan tadi dalam duet yang sangat baik. Harapan kami, semoga semangat perkawinan itu selalu baru dan terbarukan. Karena sesungguhnya perkawinan adalah sebuah hal yang indissolubilitas, yang tidak terpisahkan. Sebagai bentuk sukacita dari punguan Simbolon, mewakili dari sektor Trans Barelang, amangboru dan namboru adalah anggota punguan ini, dan juga dari punguan Simbolon dohot boruna wilayah Batam. Mohon izin jika Bapak Ketua tidak bisa hadir pada hari ini karena menghadiri Rakernas dan hari ulang tahun punguan Simbolon dohot boruna ke-16 tahun di Jakarta. Kirim salam untuk amangboru dan kedua mempelai yang kami ayu bahagiakan. Kado sebagai bentuk sukacita, kami mempersembahkan ulos sebagai bentuk kita bersatu, bentuk kebersamaan kita dalam punguan Simbolon dohot boruna. Parna Cipta, jika bertugas, janganlah lupa pada Simbolon, masuklah di sana, karena saudara dan saudarimu juga menanti kehadiran Bapak dan Ibu sebagai keluarga baru. Oleh karenanya, jangan melihat dari bentuk dari ulos ini, tapi lihatlah makna yang ada di balik yang terkandung di dalamnya, bahwa kita satu keluarga di mana pun berada. Selamat melayani, semoga keluarga ini menjadi meneladani keluarga kudus dari Nazaret ketika Yosef Maria membesarkan kanak-kanak Yesus, penebus umat manusia. Selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Jadi songon i ma angka amangboru, nunga pasahat hami songon hata pasupasu gabe. Jadi uli ma, las ma rohamuna songon dope songon parbue ni holong nami. Mamasumasu ma Amanta Debata. Parmusik nami. Santabi jo di hamu saluhutna hulahula nami. Raja nami, raja bolon, raja ni hulahula nami. Suang songon i ma nang di hamu tulang nami. Bona tulang nami, tulang mangihut nami, suang songon i ma nang hulahula nami marhahamaranggi. Nunga sahat pasupasumuna i ale raja nami. Disahaphon Tuhan ma i tu boru nami dohot hela nami, beremuna nang ibeberemuna. Raja nami, raja bolon, molo tung pe ndang boi hubaen hami tanganmuna marbungabunga. Alai rohamuna i ingkon bahenon nami do marbungabunga. Molo tung pe holan tangan nami na surduk manjalang hamuna. Didok natuatua, ndang suda inna pudung ia so sangkot jadi balia. Ndang suda inna uhum ala sibaenon na so sadia. Raja nami, raja bolon, molo tung pe tangan na surduk hami manjalang hamuna saluhutna, hulahula nami, tulang nami, bona tulang nami, tulang mangihut nami, suang songon i ma hulahula na marhahamaranggi. Dung dipasahat hamuna na parbue ni holongmuna tu beremuna, pahompumuna. Disi ma hami raja nami ro manjalang hamu. Na uli amangboru, na uli. Gabe jala horas raja nami.